Rupanya jih tanyoe ureueng inong jeuet keu ratu uroe kiamat nyan. Meunyoe teukeudi lakoe tamong syeuruga, tanyoe pih tamong syeuruga, maka tanyoe ureueng inong jeuet keupada pimpinan budiadari bagi lakoe geutanyoe. Tanyoe jeuet keu ratu, lakoe jeuet keu raja. Pada seorang hamba yang puasa sehari daripada bulan Ramadan, melainkan diberi oleh Allah Ta'ala, melainkan diberi akan dia itu istri daripada bidadari di dalam khimah, daripada mutiara, ia. Oi. Yang berongga, yaitu daripada yang disifatkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran, di dalam firman-Nya bak surat Ar-Rahman, "Hurin maksuratin fil khiyam," yakni beberapa bidadari yang tersimpan, yakni apa ya? Tersembunyi di dalam beberapa khemah adalah di atas tiap-tiap perempuan daripada bidadari itu 70 pakaian daripada emas. Kamoe that jai. Dan perak dan lainnya yang tiada daripadanya itu pakaian atas warna yang lain, dan memberi Allah Ta'ala baginya akan 70 warna bau-bauan yang tiada daripada bauan itu sama dengan warna yang lain, dan memberi Allah Ta'ala baginya 70 ratus daripada manikam yang merah, yakni mutiara yang merah yang dipermata dengan mutiara di atas tiap-tiap peratas. Ha? Peratas, bahasa Jawa peratas. Ha, salah neukheun, peratas. Panteu, ha? Tanyong peue takheun, ranjang. Peratah takheun, ha? Ha, bahasa Jawa berarti peratah nyan peratas. Ha. Geulungku, geulungkai, ya, nyan bak contoh. 70 hamparan sipré, dan di atas tiap-tiap hamparan itu beberapa bantal yang amat baik-baik, yang indah-indah, dan baginya tiap-tiap satu daripada perempuan itu 70.000 pengasuh yang berkhidmat bagi hajat tiap-tiap perempuan. Rupanya jih tanyoe ureueng inong jeuet keu ratu uroe kiamat nyan. Ha, meunyoe teukeudi lakoe tamong syeuruga, tanyoe pih tamong syeuruga, maka tanyoe ureueng inong jeuet keupada pimpinan budiadari bagi lakoe geutanyoe. Tanyoe jeuet keu ratu, lakoe jeuet keu raja. Ha, dan ada baginya, ha, 77.000 pengasuh perempuan yang lain berkhidmat bagi hajatnya. Oh, mak jai that. Nyang bèk na pike han lôt kama. Ka rumoh Abu Namah. Ha? Tiap-tiap perempuan itu ada baginya itu berpuluh-puluh ribu perempuan yang berkhidmat bagi hajatnya. Dan adalah beratus-ratus ribu daripada perempuan yang, perempuan itu hidangan daripada emas yang di dalamnya beberapa daripada makanan yang didapat pada akhir tiap-tiap sesuatu. Daripada makanan itu akan lazat yang tiada dapat diseumpamakan yang permulaannya itu, dan memberi Allah Ta'ala akan suaminya akan seumpama yang demikian itu, padahal ia duduk atas peratas daripada manikam yang merah. Inilah yang diberikan oleh Allah Ta'ala bagi orang-orang yang mau berpuasa dengan tiap-tiap sehari daripada bulan Ramadan, yaitu yang lain daripada balasan yang diberikan Allah Ta'ala baginya dengan amal yang diperbuatnya di dalam hari-hari Ramadan dan tiap-tiap bulan Ramadan itu daripada kebajikan. Nyan khusus balasan keu nilai puasa. Man na tameuseudeukah lam buleuen Ramadhan, na tameuratéb, beuzikir, meuseulaweuet, tabeuet Quran, na tatulông ureuëng laén nyang dalam keususahan, maka nilainya nanti akan selain daripada pemberian Allah dengan nilai bidadari. Nah, nyan keu ureuëng nyang tem puasa seulama buleuen Ramadhan, baik ureuëng inong dan ureuëng agam. Ha, geubi pakaian 70 lapéh daripada méuh ngon pirak. Ha, hana geuhon-geuhon ni jih. Ha, mam nyang teukeudi 70 lapéh peuki man hieng kuliah. Ha. Ha, kuliah hana tujoh lapéh, hana 70 lapéh. Ha. Hi gak nyan le lapéh. Ha, sabab geupasoe ju peue nyang reubok geupasoe langkeh geuh. Pak mantong ka almarhum mantong, mantong udeb na? Mantong, ha? Na gaki dem dah. Ha. Hana geuhon-geuhon nyan. Ha. Neubri lé Allah Taala terlalu banyak pemberian pakaian daripada emas dan perak. Oleh nyan geubri bée-béewan nyang 70 macam warna dan 70 macam bau-bau mangat that-that bée. Oleh nyan pakaian saboh-saboh ranjang na 70 ôn sipri. Nyang leubeh phui si ôn sipri nyan daripada 70 ôn sipri nyan leubeh phui daripada gapeuh saboh reugah. Kiban hi lé ata nyan, tatamong lé u dalam. Peue tiak seumiké tanyoe i luwa meutateuoh tan. Ha, nyan ka lagée tanyoe dang i luwa pageue rumoh ureuëng kaya. Takalon pageue meulimpah lagak, óh lheueh nyan meulimpah manyang, rumoh geutak manyang, hi ju. Hana meutateuoh tamong pih that u dalam. Ha, tatamong u dalam hana pakek aneuk gunci, pakek sidik jari. Ha. Na nyang boh gunci lewat nyoe pakek aneuk meuta. Nyang ka meuninggai po beudeh na pukali ju. Hana soe beli lé di pintoe. Ha. Man ék na man aneuk gunci nyan aneuk meuta. Soe peugah tan? Nyang ka lagée HP lewat nyoe ka. Ha. Tanyoe meunyo bat lheueh tagunci HP, na cara buka HP, yue ngieng, lheueh tapudeb bacut, kalon. Kalon ateueh kamera HP, teuhah aju. Nyan ka ata geupeugah lam syeuruga baroe jih, nyang geuneuk bi ukeue. Nyan donya nyan bék, pakek sidik jari. Na nyang buka HP deungon peusan suara. Teuhah takheun, teuhah aju. Tôp, teutôp aju. Nyan na meucéh bak HP meuhai moto uling lagée nyan. Moto uling ai plueng-plueng bak jalan lagée nyan, ha. Nyan jih hana moto nyang meuhi hayeue-hayeue bacut. Nyan peudeb mantong ngon peugah haba, uling hidup. Udeb nyoe. Uling buka kaca, itreun nyoe. Tapi meunyoe batat di, ka kumat. Mata teukeudi mantong peugah, uling buka pintu, enggak mau itu. Nyan ka baloe, ka teuteup mantong-mantong. Artinya, meunyoe ata nyang na lam donya, na kontak, na habéh baterai, na macam, ha? Uroe kiamat teungoh hana nyan, bék tapike lé geutanyoe sama singoh ata lagée nyoe. Nyata geujok lé Allah Taala perbandingan. Baroe jih tatanyong geutanyoe. Ék mungken teuma na lagée-lagée nyan lam syeuruga? Meulam filem hana ipeugét lagée nyan. Kareuna le that peue tatanyong, nyan ka geujaweueb nyoe ngon canggih-canggih donya lagée nyoe. Nyan sebagai gambaran kecil yang ada dalam syeuruga singoh leubeh canggih geujok lé Allah. Ha, leubeh canggih, leubeh sempurna. Seumoga geutanyoe geubri keuseumpatan lé Allah, roh lam kawan ureuëng nyang peumulia bulan Ramadhan leubeh daripada keumuliaan nyang ka lheueh tapeumulia, peumulia nyang ka-ka u likot. Ha, mungken nyoe meunan beuet geutanyoe tiga treuk. Ha, sabab Jumat selanjutnya, Jumat kedua, meunyoe puasa rot uroe satu, berarti Jumat uroe meugam. Ha. Ha, jadi meunyoe teukeudi meunyoe beuet, ha, keu tabeuet, ha, nyang normal, ha, berarti tiga treuk. Ha, teuma lam buleuen Ramadhan, kiban, ha, lagée haba nyan, sabab na ureuëng nyang jak sulok. Ha, ataupun lagée tanyoe na keugiatan-keugiatan, ha, seulama buleuen Ramadhan, ha, ka keuh, ha, keu geulantoe tabeuet lagée tanyoe taamalkan lagée nyang ka tabeuet-beuet. Ha, pertama lawét nyoe. Ha, kemudian keu laporan, ha, mungkin aneuk miet ka luwat kali nyoe dayah leubeh ramé daripada thon nyang ka likot. Ha, nyoe ka tayue karat. Ha, bak utôh, mungkin ka na agam tapakèk bilék nyoe, meunyo han sép bilék laén, ka tapakèk bilék nyoe. Ha, sabab bilék droe likot jih, ha, tapakèk keu aneuk inong. Sabab aneuk inong bri peugah lakèe khalut, hai po khalut, khulwah menyendiri yang ingin beribadah kepada Allah, yang ingin bersalawat kepada Rasulullah. Ha, man lé geutanyoe, ha, selaku, ha, ureueng chik awak nyoe, ataupun keluarga awak nyoe. Ha, putra nyang jeuet tapeumuda, nyoe tamaklumi ngon keuadaan. Tetapi hana mungkin awaknyan hana tateurimong nyoe. Hai meunyoe keuadaan lôn uroe nyoe, hana untông peugah. Keudroe lôn, keu pribadi lôn. Nyoe nyang susah lôn, nyang gundah lôn. Kiban lôn jaweueb di ateueh peurtanyaan aneuk yatim piatu nyang na lam gampông, nyang itanyong pajan santunan. Nyoe na nyang ka trok ikeunoe. Ka itanyong pajan neujok seudeukah kamoe biya. Ramé miet lhèe boh keucamatan. Meunyoe jumlah nyang ka na nyang ka u likot, 1017 droe. Man baroesa na aneuk yatim nyang memang ka trok usia, hai hana lé yatim, tapi tatueng cit. Artinya na padum-padum droe sapat nyang geukirém, berarti jumlah thon nyang ka u likot nyang tapeudong di masjid, 1117 droe. Peureulèe péng 500 juta untuk santunan. Nyoe untuk buleuen Ramadhan nyoe, meunyoe jeuet neupeuaman, kadang-kadang na aneuk miet teumanyong bak droeneuh. Ha, hana lôn tueng peugah. Hana santunan man kali nyoe biya. Ha, ka lôn pulang, nyoe ka lôn pulang kali nyoe, lôn pulang bak aneuk muda gampông. Tapulang bak ureueng tuha-tuha lam gampông. Meunyoe ureueng nyan geudong keu panitia, maka acara nyan berlanjut. Teukeudi meunyoe memang hana, ka keuh lôn lakèe meu'ah untuk kali nyoe, beurayeuk-rayeuk meu'ah. Nah, nyang pertama, hana lôn tueng peulaku. Nah, keadaan di teungoh kurang sehat dan meutameumen hai. Nyang bak tajak. Nyang na tiga lôn seumeubeuet agak. Nyang pakat seumeubeuet. Nyang meusti teukeudi pakat seumeubeuet teupoh nam, pakat hampoh tujoh. Lôn seumeubeuet. Walaupun treuk nyoe lheueh beuet, hana treun-treun lé jinoe. Pajan treun, 'oh watèe ka ék tabeudôh. Hana teuteumong peugah kalau tapareksa di rumoh sakét, hana hasil nyang meudeh-meudeh that. Nyang na sagai drop hana lôn thèe droe lôn. Dari Trumon geupuwoe lé ureueng nyoe keunoe, hana lôn thèe. Lheueh acara pengajian di Trumon, poh 12 nyan, tiba-tiba leupie jaroe gaki. Hana lôn turi ureueng jih lé nyan. Sampai lôn tanyong bak awaknyan ureueng droe bak gampông. Pajan tanyoe ka tajak keunoe? Karena peunan leulah that kadang. Hai biasalah. Hai ka 6 buleuen nyoe tameujaga, uroe-uroe malam tameujaga hana sakét. Meunyoe bari 15 uroe sakét kan. Hana lagèe tapeugah bunoe. Biasa. Hantom jak keu lheueh meu'en pih. Lôn jak keu lheueh meu'en, ka tatiek-tiek boh awak nyoe inoe dayah. Nyan na tajak tapi ireumpok teudong utang di dayah 367 juta. Nyoe utang nyang ata bangunan nyoe ngon bangunan likot. 367. Nyoe bilék nyoe 200 juta, bilék likot 160 juta. Meunyoe tatamah tanoh likot jih, 180 juta trép. Tanoh nyang reuncana keu Komplek Putri, mantong teudong utang 180 juta trép. Meunyoe ata ikeue nyoe yum simeter 300. Meunyoe ata likot jih tacok péng gob watèe nyan untuk tabayeue keu po tanoh. Nyoe teumambak-teumambak lé nyoe, nyoe ka tamutang. Nah, kalau peugah bak ureueng nyoe neutambak ju ilèe bacut-bacut. Kadang-kadang na keumudahan geubri lé Allah, lheueh uroe raya nyoe beukajeuet tateurimong aneuëk yatim ilée phon ya inong-inong. Tapi meunyoe hana bilék, bèk lé mé-mé, hana kudoh ba. Hana teumpat baéh, pat hana baéh, ya. Meunyoe kana hana, aneuëk miet droe teumpat hana teumpat lom, bèk ilée tatamah aneuëk yatim di luwa, di luwa tanyoe jiniep raya. Nyan dang tapeugét, dang nyoe, dang jih. Pat péng lom. Barô asé lôn peulaku meunyoe geupeuduek ateueh ulée lôn lagée biasa lé ureuëng nyoe. Barô asé lôn peulaku, beuna péng uroe nyoe 1 miliar nyan ngon paih hana keu lôn. Artinya hana keudè, hana keu awak nyoe. 500 juta bayeue utang, 500 juta untuk acara santunan. Pat tacok. Nyoe corona ka habéh, Omicron ka trok. Ka trok, ka trok mai. Nyang keu nyoe, ilôn nyang na, lôn lakée bak ureuëng droeneuh doa. Beu-ék tatheun ilée ngon pikeran. Nyoe teuh hana lôn jak-jak nyoe, nyoe beuban. Beuban biaya awak nyoe bak debu. Beuban jajan. Malah tangieng ka meuhi jarang ibacut. Hai hana that, hana that ya lakée pipéng. Walaupun lawét nyoe na aneuk miet nyang ka ipeugah-peugah. Tanyoe hana geubi péng jajan, hana tajeuet lakée bak biaya péng jajan. Sabab nyang rayeuk-rayeuk yak tham aneuk manyak cék-cék nyan. Nyang ka lakée-lakée péng bak biaya na péng. Nyang utang 500 juta meunyoe hana idrop geuh. Iba hana geubayeue péng gob idrop geuh. Iya peugah lé awak rayeuk bak aneuk miet. Iya aneuk miet nyoe teutajok péng ladôm ka hai cueng. Nyang iya teukoi plueng. Sabab ikira hana péng jajan lé, teudahu-dahu. Jadi keu masalah jajan awak nyoe hana meurusan deungon lôn nyang ubit-ubit nyan. Ka lôn peugah bak dewan guru, lôn peugah bak sidet, sidroe keudet, langtah, 'oh ribèe bèk gadôh-gadôh. Meunyoe ka abéh, jak tuka. Ka keuh jak lakée bak sidet, ngon nampoe sidet. Ngon det, mipèn siribèe. Ngon lakée lé-lé awak nyan, siribèe, 2 ribèe lakée. Meubi peureulèe droe. Tapi, 15 minèt tiga. 15 minèt tiga, tapèn siribèe. Dah péng 2 ribèe. Nyan aneuk manyak nyan, lam puasa tinggai dayah lagèe biasa. Hai teuho jak. Taneuk puwoe na teuho puwoe. Maka keurantang awak nyoe. Meunyoe memang na keumudahan, nyoe bèk susah that lôn. Meunyoe teukeudi hana, nyoe uroe Minggu nyoe beuna, uroe Jumat nyoe beuna jawaban. Man padum boh peureulèe rantang, nyoe ka lôn yue data padum droe tinggai ureueng lam buleuen Ramadhan. Nyang tautama ilèe ka aneuk miet ka luwet, padum droe aneuk miet ka luwet, mungkin uroe Jumat nyoe ka meudum droe aneuk miet ka luwet, baik aneuk droe teuh ataupun ureueng jamé nyang reuncana geukaluet inoe bak geutanyoe di dayah Ruhul Mudi. Ha, na santri-santri palaén, na inong, na agam, ha, nyang geulakée teumpat inoe bak geutanyoe. Alhamdulillah, inoe. Trok jamé ureueng kaluet keunoe bak geutanyoe mangkang kron. Ureueng dayah laén galakée kaluet keunoe bak geutanyoe. Tanyoe dayah barô-barô, barô meunoe-meunoe. Lagèe nyoe keuadaan. Cuma nyoe ka beuhe tateurimong beujeuet. Iya, alhamdulillah ka mudah. Nyoe beureukan susah tu. Keu ié manoe, ié nyoe, ié jih. Ya. Hai sipeue-peue mudah nyan. Taci bileueng lé aneuk miet kaluet padum droe, taci bileueng aneuk miet nyang hana kaluet padum droe. Barô tatu'oh peugöt peukiraan abéh rantang, peureulèe rantang lam siuroe. Nyang ka likot padum, peuet boh? Limong boh. Berarti untuk puasa nyoe, siuroe limong boh rantang nyang peureulèe. Artinya taci ngieng ilèe padum boh rantang nyang ék tapeulaku lé geutanyoe. Hai tameudoa bak Allah Taala beuna geubri keumudahan teuh. Hana payah mewah-mewah that makanan. Asai ka na peue ipajoh mantong. Nyang tapeugöt makanan dari buka puasa beuitheun keu saho. Artinya bèk basi. Nyang peureulèe eungkôt ngon kuah. Meunyoe bit han sép rantang teuh, nyan keuh ka tapeudek dapu umum. Tapeudeb dapu kiban nyang mungken. Teuma meunyoe buleuen Ramadhan nyan tapeudeb dapu, berarti biaya leubeh meuhai. Karena eungkôt lam Ramadhan meuhai, gulèe meuhai. Nyan gohlom keu buka puasa lam seumeujid. Nyan manök kurma gohlom tabloe. Hai ka hana tabloe, péng bideuh lom na. Teungoh tapiké aneuk kurma peue tabloe. Mé tabloe aneuk keuruma nyang murah-murah nyan sayang teuh. Ha, ipeugah rukon aneuk keuruma nyoe mangat tan. Awaknyan ikheun nyoe amai teupeu, amai teupeu droe tan. Nyai tanyoe beurukon ada tamutang padahai. Ha, cuma nyoe alhamdulillah. Ha, nyang na beurita ilée biôh keu mak meugang. Mak meugang awak nyoe, nyoe dayah. Na trok ureuëng baroesa keunoe, neupeugah na aneuk binatang ubit hineuk. Keu mak meugang awak nyoe. Berarti ka phui lôn biôh keu mak meugang dewan guru. Sabab dewan guru nyoe tajok. Walaupun di gobnyan hana geutuho ba, nyang jeulaih payah tajok. Pakon? Nyan Peue nan nyoe? Seudeukah. Ha? Walaupun lheueh tajok eunteuk tajok lom bak geutanyoe. Ha, maka nyoe keurantang nyoe, neuci meupeugah-peugah. Kadang-kadang na ureuëng hana geuh uroe nyoe, taci meucukot-cukot. Ha, soe nyang na mudah, soe nyang na mampu. Ha, kadang-kadang na syara geutanyoe. Lagée nyan jiôh inong ngon jinie. Tapi gobnyan ék geujok meusaboh reuntang. Tapi meunyo geujok keudroe han trok. Meunyo geulakée bak geulakée bantu bak geutanyoe geujok péng kadang keu beulanja nyan, neuteurimong lé. Meunyo tareumpok tagun lé geutanyoe, geubri pahala tanyoe lé Allah Taala. Meunyo teukeudi hana geureumpok, hana tareumpok tagun tanyoe. Na syara tanyoe keuneuk jok seudeukah kadang keu awak nyoe buka puasa. Ha, mo dua boh reuntang. Geujok péng kadang 500. Neucok ju. Nyan péng nyan eunteuk, meunyo han seb rantang nyang kana, tacok péng nyan, tajok bak ureuëng nyang uroh awak buka puasa. Baik nyang buka puasa keu awak kaluet, ataupun nyang kon ureuëng kaluet. Ha, tajok bak droe. Keu ilong droe lôn, keu lam puasa nyoe lagée haba nyan. Ha, meunyo teukeudi bit jeuet jak mubat, lôn keuneuk ci tamong jak mubat. Meunyo jeuet tamong. Meunyo hana jeuet tamong, reuncana lôn tamong kaluet. Nyan pih tatamong tangieng-ngieng silop. Meunyo bit bak tatamong geutanyoe meumasalah awak nyoe nyang i dayah, ka hana tatamong. Ha, le that persoalan nyang payah tameungieng-ngieng kalon kareuna gohlom rayeuk droe. Dum na treb man sibuk tanyoe, 5 thon treuk. Nyang normal ka 5 thon treuk, 7 thon treuk. Ha, 13 thon. Barô itu hatoe droe keudroe, meunyo na tinggai, meunyo na raseuki jih. Ha, maka nyan, ha, butuh perhatian geutanyoe. Ha, ramé-ramé bacut-bacut sapo. Ha, semoga geubri kemudahan dari Allah. Teuma keu aneuk yatim nyang na lam gampông, nyoe ureuëng droen ka na roh dalam panitia santunan, hai peue. Biasa na tajok breueh, na tajok péng ubé na mudah. Meunyoe untuk kali nyoe, meunyoe na mampu neujok ju keudroe idéh gampông. Ha, sabab kon lôn atrét, kon han lôn peureumeun, hana lôn tuoh beulaku. Ha, di aneuk muda, ketua-ketua pemuda lam gampông pih hana musyawarah lom sabe keudroe-droe. Andai kata kali musyawarah hana lôn teupeue lom ilôn. Teukeudi meunyoe jak peuduek ateueh lôn, hai lôn theun cit meunyoe untuk kali nyoe. Nyoe lôn kheun kareuna kondisi badan lagée nyoe. Tapi meunyoe geupeusehat teusingoh lé Allah Taala, kadang-kadang soe toh, minggu keue na ureuëng jak jok seudeukah keunoe dayah 500 juta. Nyan singoh beungoh tajok keusimpulan jadeh santunan. Malam geumé péng, soe toh, eh? Ureuëng nyang keuneuk meuseudeukah donya akhirat kiamat. Ha, geukubah-kubah habéh teuga ngieng kon cit. Na ureuëng nyang model-model nyan sering takalon. Geujak ju keunoe dayah nyang teuka totong santunan, na nyang jok 50, na nyang jok 20, na nyang jok 100. Ha. Pane ata nyan? Ata geujok lé Allah Taala, ata hamba-hamba Allah Taala. Pakon geujak jok? Karena na kepercayaan. Ha, karena oh watée geujok, itanyoe na tajok keu awaknyan. Lagée geujok meunan nyoe tabagi, duek nyang meurumpok. Ha, kadang-kadang lé ureuëng nyang na mudah. Ha, meunyoe na geukeundak lé Allah Taala, ha, ka keumudah. Tapi meunyoe bit hana santunan untuk aneuk yatim nyang na lam gampông, nyoe beutôi-beutôi menderita aneuk yatim kali. Pemerintah teungoh don, péng hana, péng gampông dai teubiet. Ureuëng han geutem meuseudeukah-meuseudeukah. Meunyoe tameutem-tem sidroe ureuëng, 10.000, leubeh péng. 10.000 teupom dah. 10 ribèe sapo mantong, insya Allah Taala ka sép. 18 ribèe droe ureueng jiniep. Tatamah awak Palembang, tatamah ureueng Palembang. Tatamah ureueng Pandrah, Palembang, Pandrah. Nyan tameuseudeukah 10 ribèe sapo. Jok ju 10 ribèe bak ketua pemuda. Insya Allah Taala, 1 kilo sie keu aneuk yatim ka teuntèe na. Tajok breueh dua-dua boh mok sapo, ataupun saboh mok sapo, nyan ka beuhe teuh tapeubuet. Tapi nyoe, ilôn pih, kali nyoe hana lôn ci hôi awak nyoe, lôn neuk ngieng, ék na tanggong jaweueb droe. Hana lôn tanyong-tanyong pih. Meunyoe bit hana tatanyong, bit hai tanyong bak geutanyoe. Beginilah keadaan dunia uroe nyoe. Hana peka lé dengan masalah. Padahai kejadian nyang ka-ka u likot. Na panitia santunan aneuk yatim, watèe malam santunan ka awak peusapat péng pih tajok. Yatim rupa jih, yatim ureueng peusapat seudeukah. Gobnyan ureueng peusapat seudeukah lam gampông. Tak yakin keu peusapat seudeukah nyan untuk santunan yatim. Paih malam santunan, ban tangieng gobnyan ka hana trok seumeujid. Tatanyong hai ho keuh, hana deuh gagoe. Hana peue, Abiya na geulantau. Tho geulantau. Nyang pat na aneuk miet geulhèe boh. Beliau ka meuninggai. Hai hana trok su bak lôn ka hana lôn teupeue. Rupa jih gobnyan geupeusapat péng padum uroe nyang ka u likot keu santunan aneuk droe keuh. Nyoe han trok ureueng geuseumike keunan. Nyoe keujadian nyang barô-barô nyoe. Ngon kamoe, ngon krab. Bahkan gurèe aneuk nyoe. Meunyoe jiniep nyoe Babu Salam, na meugurèe aneuk geutanyoe nyang beuet Babu Salam jameun. Babu Salam watèe ban-ban teudong. Teungku Amir Tangsi. Nyang meuninggai nyoe barô 15. Barô 15 uroe meuninggai. Duek-duek lôn ngon gobnyan. Untuk Ramadhan nyoe pakat santon aneuk yatim di Tangsi. Gobnyan na geuseumeubeuet aneuk muda, ka geugeurak ngon. Nyoe keu nyoe nyang iklik aneuk muda, aneuk-aneuk muda nyang na bak aneuk nyang beuet-beuet bagai nyan. Telepon lôn, kiban cara Abiya nyoe Walid hana lé. Pakon mah? Até ka hana lé Walid. Kai nyoe hana. Hai tamusyawarah lagèe biasa, peuseudeukah nyang kana nyan tapeugöt ju lagèe na droe. Rencana lôn ék u Tangsi, beliau ketua. Rupa jih péng nyang ka lheueh tapeusapat, payah tajok keu aneuk gobnyan lhèe droe. Nyai gobnyan geupeugöt pengumuman geupeusapat seudeukah keu aneuk yatim, rupa jih aneuk gobnyan ka yatim cit. Nyoe cukup, nyoe lagèe nyoe kehidupan yang bergilir dalam dunia. Maka tapahami, uroe nyoe yatim gob, teungoh yatim aneuk geutanyoe. Hai meunyoe tateupeue meuseu nyan santunan nyan keunong aneuk geutanyoe, ék tajok jok 100 ribèe. Kan peue nyang na tajok ju mandum. Nyang pat bak lôn na 200 juta neucok ju keudeh neujok siat. Ilôn meumeugang nyoe hana lé ku ka meuninggai ku. Nak meutateupeue peue nyang na tajok bak panitia. Pakon? Kon tajok keu gob. Karena nyan péng nyan akan terpakai keu aneuk yatim droe teuh. Ya, semoga geutanyoe beugeubri keusadaran lé Allah, beugeubri keumudahan. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. إن الله وملائكته يصلون.